maho di hatuao sarariot pacaro pasu-pasu sia Tuhani di garejai borhat maho boru borhat maho boru rapotani aki siana dua gabesada hamu boru tuhe marna tua tuai borhat maho boru borhat maho boru julum Tuhan dinawurat kami itu bisa bagas ini lekon mata potun boru nami menjaguna Tuhan Tuhan ramoti toktong bisa iri jaga dongani kami di perdagangan naik Tuhan lawe kami non Tuhan lau mau pot bagas joromi ur mana nang jala hur mangiri Tuhan Tuhan kepala dosa na gudang Tuhan Tuhan sisa dosa nani satarat terabat pas-pasu na joromi mau lati amin. Sarohan dina hacit nang sonan paiana saleleng ningonu audio hodial audoto lam hibu dalat dok pas kabar nakot matanya Aryo jadi Sony mah raja di Amang Buru di hamuna nanain tutur nami di nana kok kamu martongan di bagas nami di Manuguton mana yang kata orang muna raja Amang Buru mulate maraja nami malate di sapul pasapul sare si majutung molotuk sarap pakta tayo nami tu kamu ne traje mga pulapul do na dingin puli kamu na dos do tuhut na do nako na raja nami ima hatatta na roha mi makataw ta kamu na alap jual samnari raja nami horan na mga parumen nami do pihami tutongan ni bagas nami la di si man no kita udur lao tu bagas toron suata macal pamasu-masuon ni anak do parumen nami atar songoni masaka nami raja nami tuam na mergesluk gabe mau lang dua muna ucapon kami memang stop mau ya ataupun persoting mah follow na ngar kalau kita kami dari Tuhan maduro kita lupa menabadi di demi basam menyelom mengaramu kita Tuhan yang mengenai pakai pasuk dengan Tuhan saat dikion kalau rumah pas Tuhan belum nabi sadeo panas rohani marhiti neneng mangdurun anak dubul nuriam tunga-tunga di jorong macam pas pada masih depian sen pemerhiti nabusom atong ali Tuhan di mana nyarion neng borhak mak nang buru nami setuman di bagas Tuhan madapoton bagas nasida ima repotin posro nami Tuhan upas saat kami mak saat di bagasan pengaramot ini tangamu matuk topar dalam nami asa doktong marlas ngalo kami Tuhan lau manggulaw sanggup na sinak kapanya nami namar labu sa duha memang nabasa di ulu nami on posro nami Tuhan mulusi sa duha sa pangalasyon nami tuntama kami kesehatan di dingin basan basat Kristus Yesus Tuhan nami tami on kami Tuhan amin. Oke. Salutasi namin pamorona narga manutong posoni madirajay magkasito fundado atong naro para kami. Isumbog kami sa panganap panggali paroraho. Ima si panganap si Buhaway. Maginili patilangan ito ang mga di bata. Mamuhay na uli mamuhay na rin gamang ihip na nakahula magpuro titik-titik
kina kau. Orang menjaga dia lagi, orang sana pasakon. Jumpa masuk dan kedua, Siti masuk apa bola perharungan. Oke sosadi raja nami nok satu kami. Imat perlu mota perlu sana kapal kian imat sekolah wai. Amat tamar kue bakal mana pasau ton pas pasuna. Orang kita selalu ada. Tutu. Oke, buat berikutnya. Kami Raja Simahuncong seorang Malira. Lunga ucapan hamil kini jemput nama saudara Allah tasaluhut atas dura dan guru dan urus kota hinta ini tikro hamuna marpus satu tengah ibadah nami sonari roh hamil tong pasator teke ima deke sebuah buhay mamu hayang peraturan yang baru matang di hidau tuari nama ngihut senarion satu hari nama ngihut sehingga keluar kemagiu salah otak Raja dan guru seorang Malira Lumodi secara khusus direk kudok botokku malu makasah itu lipas alus sudah betul asiru hanya mata di batang mertua meminta di waktu di bahasa sedario kalau semakta parsetan sultan botokna asarat tidak payuntur lima bela nami bohong nami nagai parneko jadi disuruh nomor kami dekte simuludu mangebuho mahi masuk maperjolo lima mangebuho masana pun hamaron hagabil lumodi manon dinalawan jala pasu-pasu parlo mastari peo anak berboro nure somanido nang apang namari si toki-toki asa toki tujuan dari sama betul tupangkana sama buar-buar ngolu dihita di nama muka pertuturan marhula-hula marbo atau lewat naik masih di masuk panggung orang pengarahuna uli sosalia petek kena pasal tadi tuan orang bohong perbis toki-toki Tuhan di batana nama gue ada masalah horas Asik kope.
gabi mahal gabi mahal Molotung une di rohani Raja Yamang Boru nungani bagas munak tomon isodora akan nuli nami ima apalagi kalau itu maraku dus nutari nami itu nasi mau masakan Mula kerja di ulah-ulah kamar ke situ berbitan marah-maranggi kalau mau lihat abang nami kalau mau bima di saat ulah-ulah nami kalau mau bima di tulang nami raja putar-putar raja nami kamu mah apa katok kita sebagai corong itu harta dia mah raja mereka putar-putar raja raja nami narohan untuk asal pulang rohan undangan pada waktu juga kasih mencari masing-masing perbedaan dari kami mari Tuhan benar-benar sendak kasih kasih tolong Tuhan hormat anak kalau hormat guru Tuhan kita lawan juga kasih tolong yang Tuhan kalau diketok dia dari hari Tuhan Bebasan asli tertolong roham untuk doanya untuk Tuhan. Amin. Horas Oke. Ditolak dan dusta di hutan bertolak bersabda Hai timur doa minta dia kadang nyolong Sini kita ulang sambil bareng sambil lihat kamera. Oke, ya. Sama-sama. Oke, bareng Kak. Kita ya sini Pak. Silakan teman-teman dari tempat. kita terutama masuknya lobor di Jakarta semulu martang yang naho kita di bagasa kota tapi martang yang kita amin tapi ikut mah acara nongsa di kita marhiti-hiti kuat ni de bata ama dohot kuat ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot kuat ni torpi parbagia amin martua mahalak naso olo mangihutom tahi ni akka parjahat jala naso olo jongjong tudala ni akka pardosa jala naso olo sahutulan dohot akka pangalehi Solon haulu ibana nasimur pitopi ni batang ai nama parkuihun parkuih di
ki haju cupang mitikina gulung na medang horomaros jala subina ni udana magjalio. Sai marpino pari do binasida nang dung ubanon marmia jala rataro nasida matanya manita. Ali Tuhan dewata amanami na di benua kijang hurmana turhon pardongan saripioni didahodo dongan namyon ima sirudi sunarjo simanusum dohot simita delia borusitopul nama sakap na imagbagas jalan narodo na sila manilo pasu-pasu atong setatap mana sila di bagasan asin roham pasu-pasu jalan ramoti mana sila marhiti-hiti kakahorongin rajai mana sila marhiti-hiti topi parbadia asama muka jalan marujung di bagasat dami pardongan saripion na sila tangihon ma tangyang namyon ala di asi dohot holong ni roham. Amin. Jubilah. Sai matua, sai matua, sai matua mahamu tujuan, sai dapatmu, pasu-pasu, siang Tuhan debata. Tubuhan
Mari kita asini rohama dihamu dohot dani nasian debata amatta dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Gamita di tonga-tonga ni parsorat di partikianon ima diulota di pasu-pasu pabalason anak dohot bodo ni hudiakta ima siru di sunarjo si manusong dohot alaginan simita di dia boristopul. Dini hamilo siang suratnya Apostol Paulus tu Huria Filipi nomor 2 ayat 2 Filipi 2 ayat 2 sonoma dilok bisik Gohi hamuna hanalas nirohakon Sadama pakroharun hamu Sadama hahuramamuna Saroha sapikiran mahamu Gohi hamuna hanalas nirohakon Sadama pakroharun hamu Sadama hahuramamuna Saroha sapikiran mahamu Ino yang go sahadna Ima holong niroha. Segala sesuatu yang didasari dengan kasih, boy lohonot dia pasti akan bertahan sampai kapanpun. Molo memang holong nirohai mana kasihi nagari kodolan ni manangahapi nang ulaw, nang parsauran, nang punguat pe molo maholong niroha do nagabi lasornan manang kundasinan manang nabohabe puwani pasti mampu bertahan menghadapi berbagai tantangan nanti sesitongna di perdadanan ni muluna buiro dohorota saihira nasopatardo dari daholo alamilo nain molo di tonga-tonga ni sada keluarga molo dang pinaborhat ni holong ni roha boyno hasa di tonga-tonga di keluargai akka paktotangan man akka perbedaan boyno sada keluarga isarana ala ukebat amatei sir inatei di ulonna olujut gabi dirajumi seolah-olah istri itu adalah pembantu atau pelengkap bagi siswa. Mana orang ada dari arung istilah imani doktorna setir kiri gari inatei mangatu keluarga saiso nasolong be nibawa ni anata alai mono keluarga nadi ihota manang keluarga nadi dasori marhite holong niroha disosa sitong na dipagluhot do bahwa suami dan istri itu adalah mitra kerja. Moridokun mitra kerja kira nabi kerja sama nih. Dan adong notipo kan adong notoru alai sarupa posisinya, sarupa kedudukannya, sarupa jabatannya. Itu sesitong na moridokun suami dan istri itu adalah mitra kerja. Jisonon mitra kerja suami dan istri bu adong nangai dicapai keluarga marhite keberhasilan ekonomi boyno marhite keberhasilan sosial manang boyno marhite akka parsauran di tonga-tonga ni huria na pasti ikon bekerja sama do si suami dan istri asa boy tercapai lakingan
ahado misi dan visi na sida di tonga-tonga di sada kilo. Ananilo bihita salubukna dongan nani haulongan. Idong besi pata mono di tonga-tonga ni parsabata neng contoh na tanok tumazo neng merpunguan. Do doang masuk ke bunga nonna isu pulang tanah. Mau ke perguri doang tani hakot patok di atau lebih masuk patok nahurak katok masuk ke bunga ni pitori dua harus ni. Kun hai hari umat ni bute. Hai dipanggil doang gibi calu situ ya kita. Molo roha perguri do inate. Manang molo anondo kerjasama yang baik antara suami dan istri di tengah-tengah ni keluarga. Pasti kon hatok dodok konon ni inatay merang polo bahaya oloi bersungguh di Tuhan ini pasti dodok. Istri itu adalah mitra kerja, mereka harus saling menopang, mereka harus saling mendukung, dan mereka harus saling menolong dan saling memotivasi di dalam setiap pekerjaan, di dalam setiap kegiatan. Alalino naik monotaina di tonga-tonga di turpukta di partikyanon. Moloro apostol Paulus mandokon na ingat go hihamuma halalas ni wahakon. Saya nama parahok kamu. Menurutku saya nama parahok kamu berarti harus terarah, harus tertuju. Tulido keluarga habag balumuma. Jiburo onon moro somnon ni marhaso ko tadang apala tulido keluarga lobi. Ali buhana sa karpistol ni lobi to. Nung selfie hagan alam habis dia tuk akatu pakian merudikan berdiwan itu. Buhana itu. Itu dia nama. Buhana keluarga to. Aha nama pemasukan. Dan orang hari bersubut bisa digonomu. Ada yang kau pikir gonomu mesti. Buhana hari mula tahu ger tahu naro. Buhana hari hagan. Buhana mengenai itu. Mengulang itu si pikiran. Jika pun orang kau memikiri dan boleh orang yang ngurus itu pun ikon narap bekerja sama. Maka kaya menung suami dan istri wahado kita. Boleh 12 bulan do kita ini. Belum enggak do kita. Betul betul masuk hari benar. Kita dari hari ima kerja sama sinak tinggal. Lapatan mau didukung sadar parohaho berarti ada tujuan yang sama. Ada visi yang hendak dicapai di tengah-tengah di keluarga. Bohano asa boleh tercapai, nah pasti ikonarong kerjasama nih suami dan istri. Kami keluarga ni anak dohot borumi, asa honga napas ikopon, akaragam ni pasu-pasung si pasahatom monope tujuan nyayon. Jalaho paposon roha nasida. Di perdalanan ni keluarga jalahona totong mga ramoti na sida asa marlas ni roh asa marhahipason anak roh borog di tonga-tonga ni keluarga pasu-pasu akan pinasipta ni roha na sida pasu-pasu ulaw na sida jalahona ni Tuhan nang namangalihon pasu-pasu hagagabi asa marhapasawaran nanay patupaon ni hasubuton na sayhoma naman jongjongi ulaw ni asa mardalan di bagasan las ni roha mardalan di bagasan hadamiyon dohong hasonana asa gabi hasanapon hamulyan biho jala gabi las ni roha di hasubuton nami nang bihami namang polong ni roha tu hasubuton nami tuhoro pasahaton nami keluarga ni hasubuton nami natomon di bagasan persahihon sayhoma li Tuhan namal luguyhon pamatang nasida umanaan sahat tuhoma hupasahat kami parsauran namyon ala ni Yesus Kristus Tuhan nami amin. Merintih kita nomor 120 ayat 122 di ayat 2 nomor 7 Roma Bamoli doh orang.
pardongan saribel ni harap Kristen. Sada gawai kucung, huban maribana sada buru-buru pangurupi di bana bahinak kutna. Alai sian mulanai dope di hatotok paneh, bawa dohot buru-buru nasi lebih baik. Alai ini tadi kolom ni bawa do amana dohot inana, atau pot dirina tunan yurina. Naga bisa dadagin bola sida na duwe. Asadada dua benasida tum sadadagin. Aku ni didok Tuhan Yesus. Ganuk na paulakun na niyurina. Ia soala na marmainan na palakku posal. Pangalakku donan na mabuat na sirami. Atong na pinadohu ni debata dan jadi sirangon ni Jol. Sumunod do didok debata tu bawa. Hamuak kadawa haholongi hamuma pardi hutamu nabi somun Kristus na makaholongi huge jara na mangalihod dirina humokpops unang mur kamu lepak nasida ikon marroha hamu madongani nasida sangap bahin hamu nasida somodongan paniat di hamuluan nasorasida. Dungi somonod didok hatani di batatuak kaburu-buru. Dioloi akaparo kuam na bawa nabi somon pangoloi na dituhani. Ay bawaido ulu ni partihutana somon Kristus ulu ni huriye. Ikon botor, porman, toman, mardongan halak bohot dohot harimahun itod di parangi di boru-borui. Imana arga di jolo ni debata dohot di jolo di jolo. Atong sumun nama parangihon hata ni debata mahamu sumulukon pangasi ni rohaun dohot habasar dohot hasirepun ni roha mahamu masih panguniunian mahamu dohot masia-siam saluhut riting ni roha murut rimas panonggahir dohot pangisahir ni daw may siyan hamu alay digidjang ni saluhut nai masih hahulongan mahamu ay ino rahut-rahut ni nasuntiggan. Dungi dami nasihat di bata, ima mangarazay di bagasan rohamuna. Jala sa luhut na binahin muna marhiti-hiti hata manang pabahiran. Totong may marhiti-hiti guwar ni Tuhan Yesus, asa iba na mangarazay rohamuna dohot ulam muna. At nung nadibigihan mo hata ni bata tarimot turuhut ni pardongan sa dipilih. Na manutu maaway jumolo diho Rudy Sunarjo Simanusong Olodoho makajonjukut di jolo ni debatano boto saluhut doho di jolo ni akadongan na pumudison na di pangidorohando simita delia sitopul na nililit mon gabi domang musaripe Olodoho makaholongi bana siyan nasa roham dohot mangulahon siyan nasa gugum hukut maparangihon parangi na badia rapdohot ibadah na olodoho magajwad judohot hagalyon na tungsura humurang parangina jara na sutupa paulahon mo manang tarikonon mo ibadah pay malisirang hamatiak kamusugot moro ng sadaro hambang ulisaluhut na yung dogma alus mo na manukum maaw dohot diho alaynan Mita Delia Sitopul nililit ni si Rudy Sunarjo Simanusomon bedongan nasari. Naoloho makajumjokot di jolo ni libata na boto sa lukut dohot di jolo ni dongan na pumudison na di pangidorohando si Rudy Sunarjo Simanusomon gabi sinotdukmo Oloho makaholongi balas na sa rohan dohot marpangalahon na turin maradot puniban dohot maparangihon parangi na babiya baguang halak kristik ko jalan na sutupa mahilolok ko manang tadi konom ibana pay manisirang hamatiak kamusugot maulo ng sadaro hambang muli sa lihut na yung dogma alus mo na poso ni dibatadwaw na magbuan hatana tuhaw marhiti-hiti guwat ni dibata ama anak do todi parbadiro matdo
na pinadugo ni debata dan jadi sirangon ni Jolo. Amin. Di pasu-pasu jana diramoti Tuhan debatama hamu. Disodakon Tuhan debatama bohina Tuhamu, jana asima rohana midahamu. Didokpakkon Tuhan debatama bohina Tuhamu, jana di pasar homma damena tutoti munabi. Amin. Di hamunan na dua, di diri pinagbago di hamu, di tonga-tonga ni huriatta nang diadokan ni Tuhan. Di hamuna si Rudi beberapa inan urus tepun, menurut semua pemet-met naki, semua pemet-met na kaya si tonga-tonga ni huria, akan yakon atau musik. Dua hakka anggi muna katiuruh muna, balik sino penom ni huria. Ada pakai hamu mau di tengah-tengah ni museum mona di tengah-tengah ni kuliah. Uhud patungo pilihan. Tanya kuma pilihan. Adi di bata amanami na di benua kicam, uru harapan salibut silihun-lihun naringkat duhut nasa ulibasa nama diutus. Upasat hami masian na nilihong itu hami pilihan nami tuho. Sejalo megeri uap na khusus di julong, pasu-pasu meja laramut ya sangku parahasiak kami pilihanon, pati punhon harajamu di tonga-tonga ni hurian dohot di portibyon. Buhay marohanami marhiti-hiti tuktim, asalam utadahami kurang ni silihon-lihon mi Tuhan, asalam kirkir kami madok mulyati Tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ratna hita mangido di tangian alia manami. Alia manami na di bermaricap, saya pinagdahil na bago. Saya wana rajamu. Padua mahami siyang pangako Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di batang, dohot parsauran dito di parbediaman, na mandongani hamu salut na
Amin.
Amina tu bisa kamu dulu pakai jalan, tu dia orang ada. Udah tahun belum mulai, ada yang belum mulai apa bang? Jadi kalau saya tak bang, akan macam ada yang nami. Iya. Ini soal pergoti. Amang padol pergoti. Asa tohat kami seto mani bagas nami nama kapan nama juali la pacaran nami jaro patu duho la piro nami apa kita pikirkan baca mama mama nabudu godang tahu parti. Lihat hage benyanak, lihat hage benugoro abana kudalo kami. Karlubo bima asa sopahan ng raja na mga letikilo tinganan ng dihami. Karlubo bima malayamat tamat tuwa de baka na mga lenarin natin kon dihami raja sunak malila. Beda bang mama?
Ia mengagabi karena loh tibotona itu gabi loh ina. Ibarat mamang permisi nami, pada mamang godang parmene asal mereka mino binaligan. Doh makaroi salungan akorasna. Ibirun parmene namen doh tanah nemo tuzik itu kita nego. Asal jumpa matur mililuan dapat na didalahan asal songengan itu dua. Asal matur nama satu dulu nama rubian. Asal horas na salungan akorasna apa satu hakamene. Alaya si betul hanya matur dua libata marulu pulung ma yana konami na jaro butima. Pada mamang kadusu. Ya, atau berselamatan ya, para juri. Sada mahita sebagai naik nomor 2 sebagai ketua sada matata pulau Batam. Agian marhise pulau negara besar Papua mahita asal. Mau lihat di mari Tuhan, mau lihat di mari kita di masih hatta di dalam sakit. So tutu mengatakan kami di boru bere mengapa di sana alina. Imana hukum juga satu kiot sekali sanawai. Ina muangkar mata kare baru matukan nami dohong mau nai. Sertanya yang sebut kalau pakai batang, angkiat mari pas pasung orang dari sekali punya bau. Pada kasih rumah mahamuna, pada kerja terbuka, pada nama dia punya kata. Mengapa kami untuk disorang ke kerajaan di nama serupa-rupa kita di Basir Fakta melihat lagi atas duduk pulau kami tempat hormatnya tempat hormat ibu kasih doa kerajaan kami agar kami ternaikkan dari pasar muda kami tarik pulau kami di bangsa karena mulai mandi ngasih sesuatu tak kurit pun semua mahitin ang sohot itu tunariko di pasar tua pakai daun atau kita perlatangan tanamul perkebunan lokasi kirero. Atau raja kami, mau benar mau tanam masuk kami orang dapat kamu. Asmar hamuna mama suma salamuna terima dia perkebunan. Idokna dua tidur pura-pura tapi orang kepangan. Saya masakan di mana raja kami satu kata sedang alai babe kurang malu hari memakai pasu-pasu. Atau radani mulai orang pagi orang mana kelihatan masuk baru hari dapat kamu mama suma hamuna kami pakai orang atau mama pakai nani
di bagas sa tiga tutoy na romahani di nalaw manumpas anak Israel ng saluna asabay daw ng kota sa pasubay asan bagas sa koma ay mangyawhani mga dupi ulo nani ay mga